bekliyoruz. YouTube size bildirim yolluyor. Bilal Özcan TV yayına başladı diye ve sizler de geleceksiniz. Hep birlikte bir yayın gerçekleştireceğiz ve televizyonların çok sevilen bir ismi Arzu Altıntaş'la birlikteyiz yine bugün arkadaşlar. Arzucuğum hoş geldin yayınıma. Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Arzu, senin yorumların çok kaliteli bulunuyor, çok beğeniliyor. Ya diyorlar, nasıl da insanları kırmamaya çalışarak, nasıl da böyle tane tane, narin bir şekilde ve o güzel İstanbul Türkçesiyle konuları çalışarak geliyor, anlatıyor Bilal Bey. Altyapısı da çok iyi hanımefendinin. Arzu Hanım'la yayınlarınızı çok beğeniyoruz diyorlar. Bunu bir borç olarak bana geldi bu mesajlar. Ben de sana iletmek istiyorum canım. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Beni de arıyorlar. Çok sağ olsun. Çok sevgili dostlarımız, çok güzel dizi yapanlar, televizyonda gördüğümüz bütün programları yapanlar, eski çalışma mesai arkadaşlarım. Hepsi çok beğeniyorlar. Evet, hepsi çok kibar olduğunu söylüyor yorumların. Aslında hani çok gönül kırmaktan yana değilim. Ama kırılacak bir nokta varsa da kırmakta hiç çekinmem. Ama Çok genel olarak hani herkes herkesi çok kırıyor zaten. Bir de biz onu yapmayalım diye düşünüyorum ben. çok iyi. Zaten bizim amacımız burada kimseyi kırmak değil ama doğru bildiklerimizi, doğru gördüklerimizi de konuşmaktan çekinmiyoruz dediğin gibi. Evet. Peki, Tarkan'la başlayalım. Tarkan konser serisi boyunca çok büyük ilgi görüyor. Şimdi 16'sında konser verdi, 17 Ocak, 23 Ocak verdi, 24 Ocak verdi. Bugün 26'sı, bugün konseri yok. Yarın verecek 27'si. 30'u 31'i yine konserleri var. Bu 8 konser ilk baştan satışa çıkan biletlerle ilgili planlanan konserlerdi. Fakat çok büyük ilgi olunca 2 konser daha ekledi ve bugün senin sayfanda gördüm ben. 5 dakika magazin sayfan çok başarılı, eline sağlık. Teşekkür 5 ederim. tam sayfanda gördüm. Tarkan'ın bugün çıkardığı konser biletleri 2 günlük 3-4 Şubat konser biletleri 1 saat içinde tükenmiş. Ne kadar büyük bir ilgi var değil mi Arzu? Evet, inanılmaz. O habere eklediğim görseller de gerçek. Onlar hepsi benim arkadaşlarımın. Hepsi sıradalar. Sabahtan beri bana atıyorlar. Son posta bakarlarsa 50 küsür bin lira 3-4 bilete verdi birkaç arkadaşım. Hepsi Evet. gerçek. Yani gerçekten sabahtan beri herkes o sırada ve biletleri almak için birbiriyle cebelleşiyorlar resmen. Ve şu an hala da sıra var. 176 bininci sıradasınız diyor. Yani bekleyin gelecek sıra der gibi. Üslup öyle orada yazılan şey. Yani Evet. 176 önünüzde 176 bin küsur insan var yazıyor. Yani ben bekleyemem o kadar. Bana Ben de gelirler bekleyemem. zaten. Ha? Sen Ben de beklersin. bekleyemem. Gelecek sıra diye bekle. Sen Tarkan çok seviyorsun. Beklersin. Beklemez misin? Vallahi beklemem. Ne yapar? Emek Beklemem. Benim versin. hiçbir şeyde sabrım yok. Hiçbir Yani şeyi bu tabii. beklemem ben. Zaten bu fiziki olarak sıraya girip beklemiyoruz orada, değil mi? Yani neredeysek orada dijital ortamda sıradasın. Kuyruk konser günü akşam oraya gittiğinde kapıda fiziki olarak kuyruğa giriyorsun. Ama o da 45 dakikada falan çözülüyormuş. Yani sıra geliyormuş. O upuzun kuyrukları görüyoruz. Evet, Fakat evet, hızlı evet. hızlı alıyorlarmış içeriye. Zaten bileklik takıyorlar ya, atıyorum daha pahalı konser bileti, daha ucuz, daha orta halli. Kapıda hemen hallediyorlar onu. Bileklikleri dağıtıyorlar. Dağıttıktan sonra zaten gerisi çok kolay oluyor. Evet, bir de bir sürü masrafı var tabii. Oranın sadece biletle bitmiyor. Şimdi bilet fiyatlarına bakalım. En ucuz bilet 1.522 lira. En pahalı VIP 12.600 lira. Tabii bu insanlar buna tepki gösteriyorlar ama alan alıyor. Alan Tabii, alıyor yani kaç lira tabii. olursa olsun diyor. Yani yeter ki yer bulabileyim diyor Tarkan konserinde. Ve 6.500 kişilik salon dolup taşıyor ya. Yani Tabii. 3-4 Şubat'tan sonra sence Tarkan başka konserler de verir mi? Devam eder mi? Yani 5, 6, 7, 8, Bence 10 vermez. vermez mi? Vermez. Karısını Bence mı bu özledi? kadardı.
Karısını mı özledi sence? Pınarcığını mı özledi? Geçen çocuğumu çok özledim dedi. He. Oraya Acayip gidecek. özlemini duyuyorum çocuğumun dedi. Ama vermez bence çünkü öyle bir hazırlığı yoktur kostüm olarak, sahne olarak, şarkı olarak, tekrar repertuar olarak. Zaten her sene, birkaç sene öncesinden belli oluyor, çıkıyor ve sonra bilinmeyen bir noktaya doğru gidiyor Tarkan. Hiçbirimiz gördük mü onu? Ne İstanbul'da, ne Türkiye'de, ne Almanya'da. Geçen gün aynı şeyi konuştuk arkadaşlarımla. Hani bir AVM'de bir kahve içerken, bir yerden ne bileyim markete giderken, manava giderken hiç görmedik. Yine bu konserleri verip bir bilinmezliğe doğru gidecek Tarkan. Evet. Kendi istediği ortamda fotoğraf çekiyor, selfie yapıyor. Çoğunlukla VIP siyah minibüsünün içinde yapıyor. Bir, etkinliğe, bir yere giderken çekip "Şu anda reklam filmi çekimine gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Siz heyecanlı mı?" filan diye böyle konuşarak, değil mi? O meşhur Evet. Ama o şeyiyle gittiği hiçbir noktada da yok. Yani yolda dur, bir su al, bir benzinliğe gir, bir şey, ya bir tuvaletin gelsin, ne bileyim gittiğin o reklam çekiminde kapıda hep duyarız ya, magazinciler hep duyarlar ve giderler. Birileri seni çeksin. Hayır, sadece kendi istediği zaman, kendi istediği noktada, kendi isteğiyle çektiriyor ama onun haricinde hiç yok Tarkan ortada. hiç yok. Kendisini çok güzel gizlemeyi başarıyor ve Evet, nasıl bunu yapıyor? hakikaten Çok merak ediyorum. bunu 30 senedir çok güzel yapıyor. Çok güzel. Dediğin gibi hayatının hiçbir noktasında Tarkan kendi istemediği sürece görüntülenemiyor. Böyle bir şey mümkün değil, olmuyor yani. Evet. Havalimanında bile kendi istediği için muhabir geldi oraya. Onunla ayaküstü bir soru cevap yapabildi. Eee, Geçtiğimiz günlerde bu konserler nedeniyle bence de o konserler Tabii ki. başlamadan önceki Türkiye'ye gelirken verdiği bir röportajdı. Doyalım o zaman, doyasıya, izleyelim Tarkan'ı. Yarın yine, Volkswagen Arena'da hayranların karşısına çıkacak. Yarınki konserden sonra 4 konseri daha var Tarkan'ın. Evet. Ondan sonra Almanya'ya döner diyorsun. Evet, bir daha Caner yapmaz. Evet, Caner moderatörüm ve özel abonem. Merhaba Caner. Arzu abla yine güzel diyor. Ümran Keleş, Teşekkür ederim. merhaba Ümran Keleş. Eee, Moderatörlerim iş başında. Değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepinize iyi akşamlar. Türkiye'den ve dünyanın herhangi bir köşesinden bizi izleyen arkadaşlar. Peki, Vildan Atasever ve Mehmet Erdem çiftinin çocukları dünyaya Çocuklu geldi. Tebrik edelim onları. Tebrikler. Oyuncu Allah Vildan. analı babalı güzel günlerde sağlıkla, huzurla, mutlulukla, güven içerisinde, yani bu dönemde bir çocuk doğuyorsa en çok ona dua ediyorum. Güven içerisinde büyüsün. Sokakta da güvende olsun, okulda da, evde de, iş hayatında da, her şeyde güven içerisinde büyüsün. Evet, bu söylediğine biraz sonra geleceğim. Çok, önemli bir şey söyledin. Günümüz Türkiye'siyle ilgili. Maalesef buna çok ihtiyacımız var. Biraz sonra bu konuyu biraz açalım isteyeceğim. Mehmet Erdem'le Vildan Atasever, sevgili arkadaşlarımız. Mehmet Erdem çok sevdiğimiz bir müzisyen. Vildan Atasever çok değerli yıllarını vermiş setlere bir oyuncu. Çocukların ismini Ali Kemal koymuşlar. Dün seninle Türkiye'de doğan çocuklara ünlülerin koydukları isimleri konuşmuştuk. Ben biraz eleştirmiştim. İşte Mia, Leo, ne bileyim ben Luna filan gibi bir Marco. sürü Marco, en son Marco'ydu konuştuğumuz konu gibi bir sürü yabancı isimler koyuyorlar demiştik. Bak işte Ali Kemal ne güzel bizden bir isim. Ali Kemal yani çok güzel. Tok gerçek bir Türk ismi, erkek çocuk ismi. Yani böyle olsunlar istiyorum ben. Çok fazla bir şey mi istiyorum yahu? Yani bunu çocuğunuzun ismini okulda arkadaş çevresinde hiç ayırt etmeden herkesin doğru dürüst seslendirebileceği bir isim, söyleyebileceği bir isim koysanız, öncelikle Türkiye'yi düşünerek koysanız
Bilmiyorum, ben çok mu geri görüşlü kalıyorum artık? Değil Çok mu aslında da yani modern çağ da olduk? çok değişti. Ben de çocuğum olsaydı Mustafa Kemal ya da Mustafa Ata ya da Ata Mustafa gibi bir şey koyacaktım. Ama hani, burada da Olabilir olsaydı hala. muhakkak Bir dakika, hala olabilir, geç kalmış değilsin. ama Çocuğum olsaydı bir istemiyorum. oğlum dur bir dakika, büyük konuşmayalım lütfen Büyük Arzu. konuştuğum her şeyi Allah yaşatır. Yarın çok aşık olup hemen istiyorum 500 olsun diye öyle bir şey de söyleyebilirim. Evet, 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 Ama, evet. hani, oğul olursa, yani, mutlaka yurt dışında okutacağım için, yani, 2'nci bir isim takarım. Çünkü kim Mustafa Kemal diyebilir ki çocuğa yurt dışında? Diyemez. Benim yabancı arkadaşlarım Arzu diyemiyorlar. Öyle komik şeyler söylüyorlar ki. Hani, orada bir eğitim hayatı düşünülüyorsa çok mantıklı bence. Evet, sen de Mustafa Kemal koymak istediğini söyledin. Mustafa Atay'a da koymak istediğini söyledin öncelikle. Bu da güzel bir şey. Eee, peki, şimdi demin bir şey söyledin sen, çocuklarımızın önce güven içinde büyümesi. Günümüzde o kadar önemli ki bu evlat, ölümlerinden sonra bu üst üste tanık olduğumuz, gündeme gelen, bugün yine bir şey okudum. Yine bir çocuk o yaşlarda 14-15 yaşında bir çocuk öldürülmüş. Yani bu olaylar o kadar sık olmaya başladı ki o kadar üzücü şeyler yaşıyoruz ki hakikaten. Yani bu çocuklarımızı kim koruyacak ya? Yani nasıl bunları büyütebileceğiz? Ya da Evet. bizler anksiyete olacağız, panik atak olacağız ya da yani sinir Oldunuz hastası. bile bence. Bence oldunuz bile. Hani ben, senin de, küçük çocuğun henüz, ergen değil, çok küçük yaşlarda. Benim de, erkek kardeşimin çocuğu o yaşta. Hadi diğerleri bir tık büyüdü ama, hani, ben şu aşamada benim 10 ila 15 yaş arası, 16-17 yaş arası çocuğum olsa aklımı oynatırdım yani. Gerçekten oynatırdım. Herhâlde nereye gidiyorsa çocuğun peşinde yer alırdım. Çok korkunç zamanlardayız. Yani inanılmaz ürkütücü ve korkunç olaylar yaşıyoruz. Umarız düzelir. Yani düzelmesi için ne gerekiyorsa hep birlikte yapalım. Bir gecede o kanunlar çıksın. Çünkü yani bana göre elinde bıçak olan, herhangi bir madde olan bir çocuk, çocuk değildir. Onlar da ıslah edilsin. Diğer taraftaki de gözü gibi insanların büyüttüğü, bütün hayatını, emeğini sunduğu çocuklarının canı sağ kalsın diye düşünüyorum. Çok haklısın, çok haklısın. Çocukları korumak lazım. Evet, Yani çocukları korumak için devletin de elinden geleni yapması lazım. evet. Çıkması gereken yasaların bir an önce Hemen çıkması çıksın lazım. ya, bir gece. Bir gecede her şey hazırlanabilir. Hemen çıksın. Neyi bekliyoruz? Ben mesela son vefat eden o çocuğun ismini unuttum şimdi. Annesinin bir söylediği söz hiç aklımdan gitmiyor. Diyorum ki dedi, Minguzi'nin annesine bakıp bu kadın bu acıya nasıl dayanıyor diye düşünüyordum. Benim başıma geldi dedi. Ya çok acı bir şey. Ya, Yani sıradaki kim? ya, Yani çok korkunç ya. Gerçekten çok korkunç yani. Bir an önce bütün çocuklar, böyle tehlikeli, elinde madde olan ya da herhangi bir maddeye bulaşmış çocuklar ıslah edilmeli ve gerçekten cezalandırılmalılar diye düşünüyorum. gerçekten cezalandırılmalılar. Evet, ıslah edilmeli. Yani bu çocukları kontrol altına almak lazım. Bu çocukları, aileleriyle konuşup, görüşüp, mutlaka bir yolunu, bir çaresini bulmak lazım. Bir de bıçağa filan çok çabuk ulaşıyorlar. Yani Evet, o üzerlerinde bıçak taşıyorlar. Bekçiler var mı, mahalle bekçileri yine çok var, her dışarıda acaba? taraf bekçi. Peki onlar bu çocukları dışarıdaki bu insanları üst araması yapması lazım. Ne bileyim ben bu çocukları topluma zarar verebilecek insanları toplaması lazım. Yetmiyorsa Evet, kadroyu genişletmek lazım. Yeni polisler, yeni bekçi kadroları kurmak lazım. Yani insanlar devletten kendisini korumasını bekler hale geldi. Eskiden hiçbir şey hissetmeden yaşayıp gidiyorduk. Yani bir güvenlik endişemiz yoktu. hiç Bundan yoktu, 5-6 hiç. sene, 7-8 sene öncesine kadar böyle bir endişemiz yoktu ama şimdi geçim derdi ve güvenlik derdi. Yani Evet, evet, böyle bir şey gerçekten öyle. Çok, çok, ama çok, çok acayip zamanlardayız. Herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıksın, arkasından ayrılmasın. Yani ben çok korkuyorum, gerçekten çok korkuyorum.
Umarım bir an önce düzeliriz ama ilk öncelikle eğitim. Bu çocukların eğitilmesi, bir spora yönlendirilmesi, eğitim hayatlarına zoraki de olsa gönderilmeleri gerekiyor. Eğitim varsa gerçekten kötülük olmuyor ya. Gerçekten eğitim birçok sorunu çözüyor. Eğitim şart tabii canım. Aynen öyle. Ailelerin de sadece çocukların, gençlerin değil, ailelerin de değil mi? O Tabii çocukları ki. yetiştiren ailelerin de çok iyi eğitim alması lazım. Evet, Yani evet. Aileler için artık çok geç de artık, hani, o zaten belli yani durmaksızın üremeyi maharet sanan bir insan topluluğuyla birlikteyiz. Artık onlar için çok geç. Yani 30 yaşını geçmiş bir insanı eğitmek de çok zor ama, işte, orası eğitilmediği için bu sefer çocuğa da eğitim veremiyorlar ama devlet bunu çok güzel yapar. Eğitim kurumlarında öğretmenleriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin milyonlarca vatanını seven öğretmeni var. Seve seve o çocuklara gerçekten eğitim verirler ve gerçekten refah seviyesinin de yükselmesiyle birlikte bu çocuklar topluma kazandırılır diye düşünüyorum. Yani, hani, diyorlar ya çocuk, çocuk, çocuk. Çocuğun elinde bıçak olmaz, çocuğun elinde silah olmaz. olmaz Olmaz tabii. yani. Olmaz tabii. Tuğba Ünsal bugün e, sıralara çıktı. Nasıl çıktı? Endonezya'nın Bali adasında 2 villası var Tuğba Ünsal'ın. İlk satın aldığını satmaya karar verdi. Gerekçesi de 2 villayı yönetemem şeklinde. Böyle olunca da kadının derdine bak diye goy goy konusu oldu sosyal medyada Tuğba Ünsal. Tuğba Ünsal sonra bir araştırdım. Biraz vakıftım konuya. Kendisinin emlak zengini olduğu konusuna ama biraz araştırdım. Bu daha evvel Nişantaşı'ndaki evleriyle ilgili olarak e, Puka nickli bu şeyle influencer'la bir kira sorunu yaşamıştı. Bayağı bir ciddi sorun Hı hı. yaşamıştı. Sonra Ayşe Hatun Önal'la yine kiracısı olmuştu. Onunla yaşamıştı. Kızın Allah daha çok versin bir sürü evi var. Berlin'de evi var. Güney Fransa'da evi var. Var da var. Berlin'de 2 tane evi olduğu söyleniyor. Yani oyunculukla güzel kazanmış ve herhalde çok iyi biriktirmiş değil mi? Yani, ne bileyim, benim de çok oyuncu arkadaşım var. Bir tane zor evleri var. Bilemedim yani gerçekten çok gayrimenkulü varmış. Yani 3 evlilik yaptı. 2 kocası bayağı varlıklıydı. Hımm. Bayağı varlıklıydı. Onlardan tazminat almış da olabilir. Galiba aldatılma sebebiyle ayrılmıştı ikisinden. Hı hı. Sonuncusu Mirgül Cappaz televizyoncuydu. Hadi onda çok fazla para olmaz diye düşünüyorum ama ilk 2 kocasından çocuklarının babaları, eee 2 tane çocuğu var. Yani, eşlerinden de kocalarından da iyi para almış olabilir. Ya, Mesela bu mutlaka öyledir çünkü ben hatırlamıyorum Tuğba Ünsal'ı en son nerede oynadığını. Yani oyunculukla, yani, bir tane, hadi 2 tane alınabilir. Bali'de, Almanya'da, orada, burada çok zor yani. 14 yıl önce Nişantaşı'ndaki evlerinden birini o zaman bir emlak sayfası, haber yapmış alırken $340.000'a almış 14 yıl önce. Bugün yaklaşık 15 milyon lira. O zaman da $340.000. $340.000 çok çok iyi bir para Hı yani. hı. Bu bir oyuncunun kazanmasıyla zannetmiyorum ya. Yani ne kadar başarılı oynarsan oyna. Yani Tuğba Ünsal o kadar Serenaylar, Hande Erçeller falan gibi kazanmadı. Asla. Yani asla kazanmadı. Şile'de bir çiftlik var. Şile'de bir çiftliği var. Ayrıca ikinci bir çiftlik evi daha satın almış Şile'de. Bodrum'da, Yalıkavak'ta yazlıkları varmış. Yazlıklar Ları. birden fazla. Eee, Yunan adalarında ev almış. Hangi ada olduğu söylenmiyor. Doğru mu bunlar? Gerçek Doğru, mi? doğru, doğru, doğru. $500.000 civarında Yunan adalarında yatırım yaptığı söyleniyor. Demek ki Lebiderya bir
ev aldı Yunan adalarında, bir yalı aldı filan yani $500.000. Eee, Yani zaten Tuğba Ünsal'ın bir gizemi var. Magazin dünyasında oyuncular arasında bir gizemi var kadın. Bir bakıyorsun ismine sinema filmi çekiliyor. Vizontele Tuğba. Ulan Vizontele'yi anladık. Başrol oyuncusunun ismi niye afişte sinema filminin ismi olarak Vizontele Tuğba? Yılmaz Erdoğan'la herhalde büyük bir aşk yaşadı. Yılmaz Erdoğan aşık oldu. Filmin sahibi, yapımcısı, her şeyi, senaristi. Kim ne diyecek? Ben koydum lan ismini oraya, başrol oyuncunun ismini oraya. Vizontele Tuğba. Yani O zaman bundan kimse de bu sonra işin şöyle üzerine diyelim, Tuğba Trump. Tuğba Trump. Kimse de bu işin üzerine gitmedi o zaman, biliyor musun? Hiç kimse de ya sorgulamadı. Yılmaz Erdoğan bir de böyle bir dokunulmazlığı vardı. Ağır Evet. abiydi filan ya. Sonra madara oldu gerçi bu geçen sene, 2 sene evvel, geçen senemine bir kızla fotoğrafları ortaya çıktı. Evlerden E, uzak çok fenaydı. Yani Vizontele Tuğba'da sıyırdı. Rezil olmadı. Konu olmadı. Ama o geçen sene o kızla dudak dudağa fotoğraflar filan, değil mi? Ee, Cansu Taşkın mıydı? Öyle bir Bravo Cansu öyle bir şey. Taşkın. Cansu Taşkın servis etmiş zaten fotoğrafları. Kendisi kendi şeyden, cep telefonundan. Ben o kadar inanamadım ki olaya. Photoshop falan sandım. Dedim yani mümkünatı yok Yılmaz Erdoğan'ı böyle çekecekler falan. İki Yılmaz üç gün Erdoğan'a dokunduramadığın için mi, yediremediğin için? Yani tabii yapmaz tabii Yılmaz. yani dedim Yılmaz'ım hani yapmaz. mümkünatı yok. Yılmaz'ım yapma. Ya Yılmaz Erdoğan'la Cem Yılmaz'ın Avustralya maceralarını bana bir anlattılar. Sana ben Hayır anlatırım bir gün. yaparlar, yaptıklarına çok eminim ama basına böyle bir fotoğraf sızmaz. Onu sızdırabilecek kadar değillerdir diye düşündüm. 3 gün inanmadım ben. Hani baktım artık herkes paylaşıyor. İnanamadım yani. Yılmaz'ım yapmaz. Yo Yılmaz'ım yapar. yapmaz. Yapar Çok mı? yapar hem de. Ya Tabii. onun evlendiği Ama Cem karısı da Yılmaz'ım yapmaz. Yılmaz Erdoğan'ın evlendiği karısı da geçtiğimiz günlerde saçını ören PKK Hmm. yandaşlarıyla birlikte hareket ederek, o da BKM'ye oyuncu öğrenci akademiye, BKM akademiye, onun sınıfına karşısına oturmuş. Yani bir ortaokul öğrencileri olur ya, öğretmenin karşısında otururlar, ders dinlerler. Oradan mezun olmak için yani çalışırlar sıralarda filan. Öyle bir kızdı Belçin Bilgin. Yani oraya gelen 16-17 yaşında bir kızdı, öğrencisiydi. Evet. Öğrencisiyle evlendi, öğrencisiyle eşi oldu, karısı oldu. Ee, Evet. Evet. Yani Yılmaz Erdoğan'ın gözleri biraz o anlamda açık erkeklerden. Çok. Çok. Yani çok fazla özel hayatına girmeyelim. Bu kadar konuşalım yeter de. Tuğba Ünsal'ı sonra bir bakıyoruz abi, dünyanın en zenginlerinden bir Hintli milyarderin teknesinde, yatında. Milyarderle, Hintli milyarderle fotoğrafı. O da basına sızıyor. Tuğba Ünsal'ın kontrolü dışında basına sızıyor. Şeyde Ege Denizi'nde. Ve o yat kimin biliyor musun? Asıl kimden satın almış Hintli milyarder? Elizabeth Taylor'ın yatı. Elizabeth Taylor öldükten sonra işte varisleri satıyorlar kadının teknesini. Bir Hintli milyarder alıyor ve Tuğba Ünsal orada hanımefendi, misafir Hintli milyarderin. Soruyorlar gazeteci çocuklar, gece rastlıyorlar İstanbul'da. O kim o milyarder, sevginiz mi? Arkadaşım diyor ya. Çocuklar arkadaşım diyor. Yani Tuğba Ünsal böyle gizemli bir kadın. Yere bakan yürek Öyle. yakan. Yere bakan yürek yakan. Acaba Hintli milyarder, ne bileyim ben işte Amerikalı emlak kralı, atıyorum Meksikalı bilmem ne kralı filan derken mı oluyor bu yatırımlar? O sayede mi Yani oluyor? bir Birisinden çalışarak yüzük olmuyor. Olsa alsak, hepimizin olur. Yani canımız çıktı hepimizin ya. Neler yaptık. O yüzden pek öyle senin hiç yani olmaz. Senin olmaz. Senin çalışarak ne oluyorsa öyle olur. benim Hintli Senin milyarderin teknesine binsem ben
Hintli milyarder bütün teknenin masrafını bana yaptırır. Onu da getir, onu da getir, onu da getir. Bende yok o talih. Sen çalışarak, kazanarak ne Aynen olursa Hint olur. fakiri. Hint Öbür fakiri gibi türlü inerim ben o tekneden artık. estağfurullah, Mazotu da öde, onu da öde, estağfurullah. bunu da öde. Estağfurullah, estağfurullah. Senin, şeyinden o, yetiştiriliş, aile terbiyenden. Öyle, bin Başka bir şey şükür. düşünmezsin. Başka bir şey düşünmezsin. O Allah hiçbir anlamda zaman söyledim. düşündürmesin. Allah her zaman herkese Evet, kendi emeğiyle çalışarak, var olanı kabul ederek yaşamayı öğretsin. O da çok önemli bir şey biliyor musun? Var olanı kabul ederek çok, yaşamak. çok önemli, çok değerli, çok değerli. Evet, Tuğba Ünsal. Peki, bende bir değişiklik fark ediyor musun? Evet, söylemek istedim aslında da ayıp olur diye söyleyemedim. Buran bir Ya toparlanmış. evet, Gözde Gizem benim, değerli arkadaşım. Ataşehir'de kendisinin iş yeri. "Ya, Bilal'cim" dedi, "senin buralar" dedi, "böyle hafif" dedi, "hafif" dedi, "böyle bir şey var" dedi. "Sarkma demeyeceğim ama" dedi, "biraz böyle bir gevşeklik var" dedi. Ya, radyo frekansı diye orada bir alet var. Hakikaten, bir seans böyle 15-20 dakika falan, çok fazla uzun değil. Hiçbir şey de sürmüyorlar, etmiyorlar. Böyle, masaj yapar gibi 8-10 seansa girince buradaki bu fazlalıklar gidiyor, biliyor musun? Yani kendimi o kadar iyi hissediyorum ki aynaya baktığım zaman. Evet, Yani gerçekten çok buran inanılmaz toparlanmış. Zaten iyiydi evet, ama gerçekten böyle bir fresh'lik, bir dolgunluk var. evet, bir gerginlik oldu böyle. Kendimi daha iyi hissediyorum, daha moralli hissediyorum. Bir de Eee, cildin de çok parlak. Bugün çok değişik. Cildime de bir şeyler yaptılar. Ozonla yapıyorlar. Gözde Gizem, seviliyorsun arkadaşım. Gözde Gizem'e selamlar buradan. Bizden de Peki, selam. peki. Yani biz televizyoncular, yayıncılar ekranda olduğumuz için bakımlı olmamız şart. Evet. Arzu, anlatabiliyor muyum? Yoksa başka bir şey değil ama estetik operasyon falan asla. Onları yaptırmak Ben de korkarım. Maksimum yapabileceğim bu işte makyaj, o kadar. evet. Senin ihtiyacın yok zaten estetiğe. İhtiyacın yok. Botoksum Eee, bile yok. Kimse inanmıyor bak. maşallah. Maşallah. İstemiyorum da, yaptırmam da. Sana bir minik bilgi vereyim botoksla ilgili. Artık Hı hiç hı. kimsenin botoksu tutmuyor. Yıllardır yaptırdılar ya. Öyle Mesela mi? defalarca kadınlar 4 ay, 6 ay aralıklarla artık tutmuyor. Türkiye'de de, başka botoks yok, etken maddesi başka olan. Artık Amerika'ya gidip yaptırmak durumundalar. Son bilgi bu. Çünkü Öyle alıştı mi? vücutları o zehire. Ya, ya bak bunu hiç anlatmamışlardı. Bunun hiç böyle Evet. neticesi Artık mesela olduğunu herkes şey söylememişler. diyor, "Bu gittim botoksum tutmadı, gittim tutmadı." Öyle bir şey yok. Artık vücut ona alıştı. O kadar çok yaptırdılar ki. Şimdi de artık o etken maddesini bırakıp başka etken maddesine geçmeleri lazım. O da Türkiye'de yok. O yüzden böyle 20-25 yaşında küçücük kızlar 30 yaşında maalesef artık botoksları tutmuyor. Ben de Eyvah, doktor eyvah. arkadaşlarımdan öğrendim bu bilgiyi. Belki izleyen vardır, birinin işine yarar diye anlattım. Şimdi insanlar gidiyorlar botoks yaptırmaya, ücretini ödüyorlar ve o seansı, yani geliyor müdahale ediyor ona. Doktor yapıyor tabii, ama tutmuyor. Ücretleri boşa mı gidiyor yoksa iade ediliyor mu Yok acaba? canım, veriyorlar o parayı, tutmuyor. Doktorun hatası değil ki. Sen 20 yaşından gelmişsin 40 yaşına kadar sürekli yaptırıyorsan olmaz yani şey gibi, lastik gibi geliyor, bırakıyor, geliyor, bırakıyor. Bir noktada ilaç etki etmiyor. Hani çok antibiyotik içmek gibi. Nasıl çok antibiyotik içene bir noktada yaramıyor. Çok ağrı kesici içene artık o ağrı kesici iyi gelmiyor. Aynısı. O yüzden kadınları kırışık görebiliriz artık. Zavallı kadınlar. Evet. Peki Arzu, ne yapacaklar? Ne yapabilirler? Botokstan başka çare ne? Var mı öyle bir şey? Yüz yogası falan var. Yüz yogası yapabilirler ama artık onlar için çok geç. Hani defalarca orası gerilip bırakıldığı için artık onlar o yolda devam edecek ama bence 20-30 yaş arasında izleyen genç kızlarımız varsa yüz yogası, sağlıklı beslenme vesaire öyle devam etsinler. Bak ben yaşıma hiçbir şeyim yok yani. Ne botoks ne bir şey. Ha, kişiye göre değişir. Çok insan diyebilir işte böyle yaptığında buran kırışıyor, gerekiyor falan. Bana gerekmiyor. Ben böyle olmayı seviyorum. Arzu, burayı kırp.
sayfanda kullansana. Çok çarpıcı bir Hı haber bu. hı. Artık kadınların botoksu Hı tutmuyor. hı. Panik, kadınlar panik alır yani. Güzel bir haber, çarpıcı bir Evet, haber. evet. Herkes Ya da yani sor ya da etrafındakilere herkes tutmuyor diyecektir. evet, ya da başka türlü bunu bir kullan yani. Bu güzel, çarpıcı bir haber. Evet, Ufuk Özkan Hı değerli hı. arkadaşımız, oyuncu arkadaşımız, eee, karaciğer nakli için hastanede bekliyor. Şimdi benim biraz, canım sıkıldı Arzu. Çünkü bugün bir açıklama yaptılar hastanedeki doktorlar. Evet, ben de Ufuk dinledim. Ben de sıkıldım. Evet, Ufuk Özkan'ı pek çok şey söylediler. Çok konuştular, çok şey söylediler. Fakat 3 satırla anlatılabilecek bir şey. Doğru mu anladım? Sana da söyleyeyim. 3 donör var. Tespit edilen şu anda, doktorların okay verdiği 3 donör var. Onlar şu anda hukuki araştırma sürecinde. Çünkü bunların üçü de, akraba değil. Hımm. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü derece akraba olması gerekiyor ki hukuki prosedür hemen halledilsin. Hukuki araştırma sürecinde aynı zamanda etik olarak da araştırılıyor bunlar. Herhangi bir menfaatleri var mı? Daha sonra başına kakarlar mı, kalkmazlar mı? Her türlü psikolojik araştırma. Ve sonra bu süreç bitince tıbbi inceleme başlatılacak bu 3 donörle ilgili. Yani daha bayağı bir süreç var. Hukuki sürecin tamamlanması lazım. Elenen olabilir, ve tıbbi inceleme sürecinde de elenen olabilir. Ben zannediyordum ki donör bulundu, donör bulundu. Kameramanla bir fotoğrafı çekilmişti arkadaşıyla yatağa yaslanan kameraman. O kişi bugün ameliyat haberi duyurusu yapılacak diye biliyorum, düşünmüştük, hayal etmiştik. Ne diyorsun? Ben şimdi Senin de doktoru algıladığın bu dinledim. mu? Sen dinledin mi bilemedim. Dinlemedim. Şimdi Yazılanları doktoru okudum. dinledim. Ameliyatı yapacak doktor konuştu. Şimdi tam hatırlamıyorum ya da bir sakınca olur mu söylemekte bilmiyorum. Organı değiştirebilmek için, 25'miş sınır. Testlerde Evet, 25 çıkmış kan testlerinde ve karaciğeri kötü çıkmış. Fakat bu hastane döneminde olduğu için nekat döneminde organ aranırken yattığı zaman 15'e inmiş değerleri. Yani değiştirme sınırının çok altına inmiş. altına inmiş. 15'te organ nakli olmuyormuş. Doktor diyor ki evet diyor şu anda organ nakli gerekmiyor gibi görünüyor çünkü tedavi altında diyor tedavisini yapıyoruz ama anladığım kadarıyla çıktığı gibi hastaneden tablo değişebilir. Bir gecede de değişebilir. Sonuç olarak orada bir şeyleri indiriyorlar yani çıkan semptomları Tabii, vesaire tabii. vesaire. Yasal sınırı bekliyoruz diyor doktor üstüne basa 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 basa. Evet hani bir akrabası değil ikinci dördüncü dereceye kadar alabiliyorlarmış. Dördüncü derecenin de haricinde insanlarmış bunlar. Ama yani ben bunu anlamıyorum. Türkiye'de hiçbir şeyde bütüncüllük yok. Bu adam şimdi ünlü bir adam. Ünsüz de olsa bir insan canı. Burada bir şey var. Bir insan canı ve karaciğeri kötüye gidiyor. Ya bunu 2 dakikada halledemiyor musunuz? Çağır insanı. Devlet var, polis var, o var, bu var, konuş. Kardeşim satıyor musun organı, satmıyor musun? Niçin bağışlıyorsun vesaire. Hani satıyor mu diye bakmaya çalışıyorlar ya. Evet, evet. Deneyimli bir sürü polislerimiz var. 2 dakikada konuştururlar. Satacaklarına da inanmıyorum ben. Orada sevdikleri bir sanatçı, gördük çünkü hayranlıklarını bugüne kadar birçok Evet. ünlünün. Veriyorlar belli ki. Yani bunu bir çabuklaştırıp bu adamı bir sağlığına kavuşturalım demek yok. Hep bir sürünceme. İşte ona bakıyoruz, buna bakıyoruz. İşte testi 25'ti şimdi 15'e indi. 15'te de değişmiyormuş biliyor musun organ? Şimdi Evet tekrar ama çıkmasını bekleyecekler. Evet ama, bu 3 senelik bir süreç. 2023 senesinde karar verilmiş. Sonra, herhâlde, yine tedaviyle 2023'ten sonraki 2025'e kadar olan o 2 senede, dengeyi sağladılar tıpkı şimdi senin söylediğin gibi. Sonra temmuz ayında hastaneye başvurmuş, kendisini kötü hissederek. O zaman demişler ki, "Bir an evvel, organ nakli şart sana." Yine değerler değişmiş. Yani olumsuz olmuş. Geldi, yattı ve tedavi gördü. Yani bu geçici, tekrar çıksa eve gitse kötüleşecek. Organ naklinden, eee,
uzaklaşmaz. Ufuk Özkan sonunda organ nakli olacak. Olacak ama yani bu donör sırası bulunamaması hala. 3 donör var deniyor ama yani ameliyata alabileceğimiz bir donör tespit ettik. İşte şu insanla karaciğer nakli yapabiliriz Ufuk Özkan'a falan diye. O noktaya ne zaman geleceğiz? Yani o noktaya gelmek herhalde yine bir iki ay sürecek. 2-3 Ya ay biz bu sürse adamı yarabbi kaybedersek. şükür yani. Bence daha da fazla. Yani bu Daha adamın fazla mı bence sürer? çıksa da daha kötü olacak. Yani bu aşamaya defalarca gelmiş. Bir çözüme kavuşturulması lazım. Bu adama organ nakli şart. Yani çıksa da oradaki doktorlar da biliyor aynı tabloyla geri gelecek. Dolayısıyla bunu Tabii. bir an önce çabuklaştırmak gerekiyor. Niye çabuklaştırılmıyor? Niye bu kadar prosedür var? Bunu çözemedik yani. Çok da sevdiğimiz bir oyuncu, çok sevdiğimiz bir insan. Yazık, günah yani. Ne yapılması gerekiyorsa ben Memişoğlu'nun bu konularda çok arkadaşım, kendisiyle çalıştı, çok hassas olduğunu biliyorum. İnşallah kendisi olaya bir el atar ve bu, ünlü sanatçının olayını, Ufuk Özkan'ın olayını çözer diye düşünüyorum. İnşallah. Yoksa yani çok üzücü. Tekrar kardeşi Müjde gibi bir açıklama yapmıştı Cuma günü. Bugünü işaret ederek ancak bugün yapılan doktorların hep beraber yaptıkları açıklama kafa karıştırmaktan öteye gitmedi. Evet, ne oluyor yani? Hadi neyi bekliyoruz? Hasta bir insan var, karaciğer lazım. Hadi yapalım. Hadi iyileşsin yani bir insan canı. Evet. Şey tarafı güzel. Çok sayıda insan donör olmak için müracaat etmiş. Çok Evet. sayıda insan başvurmuş. Onlar arasından 3 kişi seçilmiş. İlk yani elemeyi geçmişler. Bakalım. Hayırlısı olsun. Ne diyelim İnşallah. yani. Allah'ım Allah. çabucak sağlığına, sıhhatine kavuştursun. Her nerede hasta, çaresiz yatan insan varsa Allah onlara da şifa versin. Amin. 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 Evet. Fatih Ürek'in avukatı bir açıklama yaptı bugün. Geçtiğimiz günlerde bu avukat Berrin Hanım yine bir açıklama yapmıştı. Yine benzer şeyler söylemişti. Geçtiğimiz günlerdeki açıklamasını bu sosyal medyadaki öldü haberleri çıktıktan sonra o sebeple yapıyor gözükürken içinde e, sağlık durumuyla ilgili doktorlardan aldığı bilgi de vardı o açıklamada. Yani ilk kez menajerinin dışında avukatından sağlık bilgisini almıştık. Ve Beren Hanım şimdi yine sağlık Fatih Ürek'in sağlığı ile ilgili bilgi verdi avukat hanım. Sen de bugün konuşurken gündüzleyin bu konuyu konuşurken sen benim de aklımdan geçeni söyledin. Sen anlat istersen. Evet, neden yani? Bir ünlü bu kadar hasta olduğunda, yoğun bakımda olduğunda hep bir ailesi açıklama yapar. İlk defa, menajer gördük önce. Menajer her şeyi yalanladı ki konuşulan çoğu şey hepimiz biliyoruz. Hiçbir şey boş yere çıkmaz. Çünkü o hastanede ve hastanenin, kantininde her ne konuşuluyorsa biz basın mensuplarına geliyor. Çünkü orada Geliyor. konuştukları Ayşe, Fatma, o etraftaki herkes bizim de arkadaşımız, bizim de Evet, dostumuz. Hiçbir şey sebepsiz çıkmıyor. Önce menajer açıkladı, sonra menajer konuşulan her şeyi yalanladı ki daha konuşulmayan çok şey var. Hepimiz saygımızdan susuyoruz. Çünkü evet, orada canıyla uğraşan bir insan var. Konuşmayı yeğlemiyoruz ancak belirli noktalarda çok üstümüze gelinirse ya da açıklamak durumunda kalırsak konuşuruz. Çünkü zaten o bahçede konuşulan her şeyi herkes duydu bizim camiadan. evet. Herkes birbirinin dostu. Şimdi de avukat açıklama yapıyor. Galiba daha önce hiç görmedik değil mi? Bir avukatın can sağlığıyla ilgili bir açıklama yaptığını hiç şahit olmadık. Hiç hatırlamıyorum. Ünlüler dünyasında ya da başka toplumda böyle bir avukat açıklaması sağlıkla ilgili. Hiç açık Evet, yani şimdi diyor ki avukatın açıklamasını şöyle bir okuyalım. Sayın Fatih Ürek'in klinik takibi uzman doktorlar tarafından titizlikle sürdürülmektedir. Uygulanan yoğun bakım prosedürleri sonunda iyileşme süreci kısmi olarak olumlu yönde seyretmektedir. Avukat hanım hiçbir şey söylemiyorsunuz. Hiçbir şey söylemiyorsunuz. Yani burada
yoğun bakımda olduğunu herkes biliyor. Yoğun bakım prosedürünün sürdüğünü herkes biliyor. Prosedürlerin sonucunda diyorsunuz, iyileşme süreci kısmi olarak olumlu yönde seyretmektedir. Ya 3 aydır yatan, 3,5 aydır yatan bir insandan bahsediyoruz yoğun bakımda. Yani insanlar der ki müsaade edin de kısmi olarak bir iyileşme bir gözüksün ama sizin burada söylediğiniz tabii ki yani minimal anlamda bir iyileşmeden söz ediyorsunuz. Bu zaten insanların beklentisinin çok altında. Zaten olması gereken minimal bir yani hiçbir şey söylemiyorsunuz Berin Hanım. Niye açıklama yapıyorsunuz? Neden Berin Hanım? Neden yani bu doktorlar niye bu açıklamayı yapmıyor? Yani koskoca hastane orada avukat hanım gelsin de açıklama yapsın, açıklama kağıdını verelim de anlatsın. Böyle bir şey, ya garip bir şey var ortada. Evet, evet. Bir önceki avukat hanımın açıklaması da çok garipti. Sigorta şirketi vardı, Evet, evet, hastane evet, evet. Yine vardı. O aynı da bana hanımdı, değil çok mi? soru işareti Yine aynı gelmişti. hanım vardı. Yine aynı hanım. Sigorta şirketinin aranızdaki münasebeti halka niye ona teşekkür ederek halka niye bunu yansıtıyorsunuz? Yani sigorta şirketi size güzellik yapıyorsa, yardımcı oluyorsa zaten rahmetli bütün üzerine düşeni yapıyordu, ödemelerini yapıyordu herhalde sigorta şirketine. Sigorta şirketleri bunun için var. Zaten yapmak zorundalar. Niye halkı bu anlamda bu konulara alet ediyorsunuz? Halkın Evet. gözünün önünde sigorta şirketine teşekkür ederek yani bu çok basit şeyler bunlar. Bunları yapmayın ya. Yani Soru Fatih işareti Bey oluşuyor. Neden durduk yere sigorta şirketinin adı anıldı? Acaba ne evet. oldu diye insan düşünüyor. Beşen bir K yani. Niçin? Yani Fatih Yürek bunları bilse var ya şu anda yani sağlıklı olsa da böyle bir şey yapsa o avukat hanımı belki de azleder. Yani bu sigorta şirketini falan böyle PR gibi bir açıklama yaptığı için. İşte mutlaka arkasında mutlaka bir şey vardır diye düşünüyorum. Çünkü avukatlar çok doğru bir stratejiyle haber, yayarlar. Ona göre bir açıklama yaparlar. Benim esas takıldığım nokta neden ablası değil, ablaları değil, neden avukat hanım? Hani Fatih Yüreğin her şeyi avukat hanıma mı devredildi? Hani bir şey mi yapıldı, artık avukat hanım mı konuşacak? Ablaları nerede? Ablaları neden konuşmuyor? Fatih Yürek'in veraseti avukat hanıma mı verildi? Arada bir mahkeme mi görüldü? Evet, yani. Vasisi avukat hanım mı? Yani Fatih Yürek'i o mu temsil edecek? Kendisi şu anda aklı başında olmadığı için, Hı hiçbir hı. şey yapamadığı için avukat hanım Fatih Yürek'i mi temsil ediyor, değil mi? Yani bu da geliyor Evet. aklımıza. Çok Avukat enteresan. hanım Hiçbir avukat sağlık durumuyla ilgili bugüne kadar açıklama yapmadı. Çok evet. merak uyandırıyor bende. Avukat hanım lütfen empatiyle yaklaşın bu anlattıklarımıza. Kendinizi bizim yerimize koyun ve bizim tarafımızdan bakın. Siz de bizim yerimizde olsaydınız bu şekilde sorgulardınız sizi. Yani neden, niye, niye de hastane doktorlar açıklama yapmıyor da siz yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi? Ve işte o sigorta meselesi ve aile nerede? Enteresan. Ben bu arada avukat hanım tarafından temsil edilmesinden içim çok rahat. Konuşabildiklerimiz ve konuşamadıklarımız var biliyorsun. O Evet. yüzden bir avukat hanımın Fatih Bey'i temsil etmesinden dolayı içim çok rahat, çok da huzurluyum. Ama bir gerçekleri de bilmek lazım. Konu nedir yani? Evet, Avukat hanım neden devreye girdi? Ailenin de önüne geçti. Doktorların da önüne geçme ihtiyacını duyuyor. Menajer neden artık duymuyoruz? Menajer neden açıklama yapmıyor? Menajerin evet. açıklama yapmasından birileri, aile fertleri ya da avukat hanım rahatsız mı oldu? Arada bir sorun mu çıktı? Ki menajer de yani 20 senedir Fatih Yürek'le beraber çalışan. Evet, çok yakın dostu. Bir anda Evet, evet. Mersil'i yok oldu. Mersil'iv yok oldu. Mersil'iv'den de bu konuyla ilgili açıklama yapmayı isterse duymak isteriz. Duyup öğrenmek ve yayınlamak isteriz. Ya da zaman geçti artık insanlar unuttu mu? O da olabilir. İnsanlar yoruldu mu? Değil mi? İlk günlerde çok doluydu hastane bahçesi. Çok uzun zaman Çok, geçti. İnsanlar yok. Artık bir çok. noktada herkes vazgeçmiş olabilir mi? Yo, zannetmiyorum. Yani insanlar yine merak içinde Fatih Yürek'in
sağlığına kavuşup kavuşmayacağını yine insanlar çok merak ediyor ve dua ediyorlar iyileşmesi için, eski İnşallah. günlere Allah dönmesi için. mucizesini göstersin. Tabii, tabii mucizeler daha önce de, dünya üzerinde yaşanmıştı benzer Evet. tablolarda. İnşallah öyle bir şey gerçekleşir. Peki, bu Teşkilat dizisinin Oyuncusu. yapımcısı, Teşkilat dizisinin yapımcısı Evet. Tims and B Production. Önce Tims'ti ismi biliyorsun. Muhteşem Yüzyıl'ı çekerken. Hı hı. Sonra sevgili Burak Sağyaşar oraya ortak oldu. Hatice Hanım'ın, Hatice'nin Eşi. soyadı neydi? Eşi, oyuncu Hatice Hanım'ın eşi Burak, Şendil. Hatice Şendil oraya ortak oldu eşi. Ve adı Tims and B olarak değişti şirketin. Nereye geleceğim? Bu şirketin kurucusu ve şeyin yapımcısı, Teşkilat dizisinin ve pek çok dizinin yapımcısı Timur Savcı. Timur Savcı, biliyorsun uyuşturucu pozitif çıkmıştı. Ela Rümeysa Cebeci ile bir macera yaşamışlardı ve uyuşturucu testi pozitif çıkmıştı. Ondan sonra ilginç bir gelişme oldu. TRT'de yayınlanıyor biliyorsun Teşkilat dizisi. TRT Teşkilat dizisinin roll caption'ında, jeneriğinde bu firmanın, yapım şirketinin ismini ve Timur Savcı'nın ismini, Burak Sağyaşar'ın ortağının da ismini kaldırdı. Enteresan bir gelişme. Burada TRT 6 yıldır devam eden bu diziyi ve kendi kurumunu korumak amaçlı yaptığını düşünüyorum ben. Sen ne diyorsun? Ne oldu mesela? Kaldırarak ne geçti ellerine? Bu bir ceza mı? Garip Bir geliyor ceza. böyle şeyler bana. Yani, eee, Hımm. enteresan, hani, çok böyle ayıplanacak, toplum nezdinde kişinin kendini ilgilendiren bir suç yaşadılar. Bütün topluma mal olmuş, toplumu derinden yaralayan bir suç yapmadılar. Dolayısıyla bana çok enteresan geliyor böyle şeyler. Geleceğiz o konuya, biliyorum. O Fatih rolünde oynayan çocuğa da çok üzüldüm. Onu da çıkarttılar. Evet, Yani çıkardılar. saçma, yani, şimdi biz gerçekten uyuşturucuya, yasaklı maddeye, alkole düşmüş insanları rehabilite mi etmemiz lazım yoksa hepten yerin dibine atıp hayattan da mı kopartmak lazım? Hangi şık? Yani, daha çok Hımm. sarılmamız lazım o insanlara, daha çok korumamız lazım, daha çok kollamamız lazım. Yani, böyle toplumdan soyutlamak, var olan yaptıkları işlerden soyutlamak bana çok saçma geliyor yani. Şimdi burada Ela Rümeysa Cebeci bir portre olarak tabii büyük bir skandalı fitilini ateşleyen, yani o çözülmesinde ipin ucu gibiydi. Ela Rümeysa'nın yaptıkları, katıldıkları ortamlar, alemler, seyahatler filan falan günlerce manşetlerde yer aldı ve Ela Rümeysa'yla temas içinde olan bütün insanlar bir şekilde uyuşturucuya ve o fuhuş soruşturmasına bulaştılar. Bir kısmı temiz çıktı ama önemli bir kısmı da bazı önemli isimler de işte o Habertürk'ün genel yayın müdürü filan, eski genel yayın müdürü, yeni genel yayın müdürü. Ne kanalmış ya Arzu, ne kanalmış ya. Ya. Ya yani sen ben televizyonculuk yapmıyormuşuz ya. Onların Biz o yaptığı mı şartlarda doğru yapamayız acaba ya? zaten. Onların yaptığı mı doğru acaba? Ne rezillikler ya. Ne Ya, rezillikler ya. Neymiş ya? He? evet. Neymiş yani? Türkiye'ye akşamları ana haber bültenlerinde nasihat görüyorlar, telkinde bulunuyorlar Türk halkına. Ondan sonra siyasi olayları anlatıyorlar, yorumlar da yapıyorlar falan ama öbür taraftan ne büyük rezaletlere imza Ben atıyorlarmış. insanlara ahlak anlatan ve ahlak satan hiç kimseye inanmam, hiçbir zaman da sevmem, biliyor musun? Birisi çok bağırıyorsa ahlak, ahlak, namus, namus, bilmem ne, bilmem ne, hep şey derim. Ya bu çok bağırıyorsa kesin gizlemek istediği bir şey vardır derim ve onu şu anda görüyoruz yani. Gerçekten kim bir şeyin bayrağını sallıyorsa bağıra bağıra altta hep kendiyle ilgili bir şeyi gizleme ihtiyacı kalıyor.
Evet, evet. Fakat şimdi bu işin böyle olmasında devletin ilgili kurumlarının da yanlışı var. İstihbarat anlamında da, araştırma, soruşturma anlamında da yanlışları var. Böyle insanlara yol verdiler. Devletin her şeyden haberi var. Öyle bir duruma geldik ki artık medyada bazı masalarda, önemli masalarda, program masaları olarak da anlayın bunu, toplantı masaları olarak da anlayın, yönetim masaları olarak da anlayın bizi izleyenler. Bir şekilde bahis suçuna, işte yasaklı madde suçuna, işte ne bileyim ben kumar rezaletine, ondan sonra fuhuş rezaletine bulaşmış insanlar var. Hala var. Ama bunun yolunu, bunun e, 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 o böyle olmasını sebebi de devletin iplerini gevşek bırakması. Yani devlet tabii ki kimin ne olduğunu bilir anlamında. Özellikle medyada yönetici konumunda olanlar, önemli programlarda sunucu, yorumcu konumunda olanların bütün bilgileri var ilgili kurumlarda, devletin ilgili kurumlarında. Dolayısıyla zamanında müdahaleler yapılabilirdi. Yol verilmezdi. Ya bizdendir, bizim partiyi destekler. Bırak çocuğu, karıştırma. Bir gün o işte temize çıkar, bir gün pişman olur, vazgeçer filan falan. Neydi bu? Mehmet Ali bilmem ne neydi adını da unuttum. Mehmet Akif Bilinmiyor muydu? Mehmet Akif Ersoy. bilinmiyor muydu böyle bunun ondan evvelkinin bilinmiyor muydu? Adam rüşvet isterken yakalanmasaydı alınmayacaktı ondan evvelki genel yayın müdürü. Bakan adına para istemiş ya. Evet, evet. İnan Evet. ben artık okumuyorum çünkü benim sinirlerim kaldırmıyor. Hiç öyle o tarz bir haber geldiğinde karşıma es geçiyorum. Ancak haberini yapacağım bir şeyse okuyorum. Gerçekten artık sinir sistemim kaldırmıyor benim. O ondan rüşvet almış, o onu yapmış, o bunu yapmış falan filan. Artık böyle ruhum kirlendi. Yani şurama kadar doldum artık yani. Haklısın, haklısın. Şimdi bu skandalın TRT'ye ve diziye bulaşmaması için bir yerde bu TRT kurumunun kendi refleksidir. Bunu ben senin eleştirdiğin anlamda eleştiremiyorum. Çünkü bir devlet kurumu bir ağırlığı var. Anlatabiliyor muyum? Uyuşturucu kullanmak suç ve yapımcımız, bizim yapımcımız uyuşturucudan işte yargılanıyor. Yargılanıyor. Bunun şeyi var biliyorsun. Eğer Hı tedavi hı. olmayı kabul etmezse ya da o süreci atlarsa, yaptırmazsa, tedavi olmazsa, o ilgili raporları getirmezse savcılığa arındım diye belli bir süre içinde o zaman 2 yıla kadar hapiste yargılanacak ve ceza alacak. Oyuncular da öyle pozitif çıkan. E, Şimdi onun için yeni bir şirket kurulmuş Double Click diye. Yine Timur Savcı'nın perde arkasında olduğu bu ortağıyla beraber faturaları bu şirket kesecekmiş. Yani Teşkilat dizisinin yapımcısı yine Timur Savcı ama ismi gözükmeyecek. Ortağının da ismi gözükmeyecek. Double Click şirketi Ama şimdi gözükecekmiş. yine benim Faturaları dediğim, ne değişti? Hani attık, ismini sildik, başka bir şirketle yine yapılıyor. Yani bu göz boyama. O zaman hepimiz çok dürüst olalım. Diyelim ki kardeşim hani bu böyle, bu da böyle. Bunu konuşalım o zaman yani açıkça söyleyemediğim şeyleri. Bir şey değişmedi ki yani kovulmuş ve ismi silinmiş gibi ama yine bir şirket kuruluyor. O şirkette de yine var. Evet, ismi olmayacak ortada. Kendisi perde gerisinde Olmasın olacak. paraya E, bakarım ben kaç para geliyor TRT'den diye. Ne olacak? Evet, belki senin dediğin gibi de olur. Belki bak senin dediğin gibi böyle sesler yükselirse mecliste filan bir milletvekili soru önergesi verirse filan değişirse ne oldu, ne değişti? Yine aynı adam Hı para hı. kazan TRT'den diye. O zaman bakarsın alırlar ondan yapımı başka bir yapımcıya yaptırabilirler. Bu arada Doğukan Güngör'ün yerine sende gördüm haberi. Hı 5 hı. dakika magazin sayfanda gördüm. Çok da hızlı haberlere yer veriyorsun. Doğukan Güngör'ün yerine yeni bir oyuncu hemen başlamış. Emre Dinler, Çok Fatih da beğenirim Karaca. Emre Evet, Dinler'i. Ben şöyle sanıyordum ya işte insanlar bir oyuncular bir protesto eder, gelen rolleri de kimse kabul etmez diye bir içimden geçti. Edeceklerini de biliyordum. Ama temennim buydu. Ya şimdi çok üzücü yani bu çocukcağız bir hata yapmış. Hatasını da kabul ediyor. Bu devirdeki en büyük erdem hatayı kabul etmektir bence.
Ya, bunun üstüne bu çocuğu bu diziden çıkartmak bana çok acımasızca geliyor. Dedim ki, hani, belki hepsi birbirini tanıyor ya, arkadaşları rol teklifi gelince derler ki, "Ya, kardeşim kusura bakmayın biz oynayamayız. Bugün ona yaptınız, yarın bize yaparsınız." gibi düşünürler gibi düşündüm ama düşünmediler. Yine hemen birisi kabul etti ve o başlayacak. Bilmiyorum ya, yani garip garip işler. Umarım Doğukan Güngör de temizlenir bu olaylardan. Ama moralini bozmasın. Yani ben çok hassas bakıyorum. Alkole düşmüş insana da, kumara düşmüş insana da ya da yasaklı maddelere. Yani bu insanlar içlerinde bir şey var ki çözemedikleri, değil mi? Çok kolay bir şey mi? Hani o taraflara yönelmek bence dünyanın en zor şeyi. Normal bir insan çok zor bunları kabullenir, yapmaz, yapamaz yani. Biraz sarıp sarmalamak gerektiğini düşünüyorum insanları. Hemen o bunu kullandı, tüh, kaka, ağzımıza gelen her şeyi söyleyelim, itelim, daha da işte işsiz bırakalım, toplumun dışına itelim, gitsin cehennemin dibinde yaşasın, topluma bile çıkmasın. Hani biz bunu istiyoruz toplum olarak ama böyle değil. Hani sevgiyle, o insanlara daha çok sevgi göstererek, rehabilite ederek onları kazanabiliriz diye düşünüyorum. Ya düşünsene, yasaklı maddeye düşmüşsün. Bence çok korkunç bir şey ya. Çok acıklı bir şey. Daha çok sarmamız gerekmiyor mu o insanları? Şimdi o çocuğu işsiz bıraktılar. O çocuk Evet. zaten bir şey yaşamış ki o maddeye düşmüş. Şimdi bu yaşadığını nasıl hazmedecek? Nasıl çıkacak bu işin içinden? Ben işin o tarafındayım. Bence Doğukan Güngör'ün yapımcıyla başka problemi de vardı, diye düşünüyorum. Doğukan Güngör'le yapımcının bir gerilimi de vardı. Daha önceden başka bir hikâyesi Evet. de vardı mutlaka. O yüzden, bunu fırsat bilip yapımcı işten çıkardı onu. Ben öyle düşünüyorum. Bu da Mutlaka olabilir. Evet, öyle bir bu çok gerilim doğru. vardı. Çünkü saçma yani. Yani çünkü başrol oyuncusu değerlidir. Tamam 4-5 tane başrol oyuncusu var dizide. O dizinin formatı öyle ama bir de seyircinin alıştığı bir kişiydi o. Yani karakteri canlandıran oyuncu olarak. Mutlaka öyle bir şey oldu. Bir de Mutlaka. Ah, seçememişler de. O ismini unuttum. O çocuk daha naif rollerde yeni gelen. Emre Dinler. O böyle Emre Dinler. maço, hırt bir çocuk değil yani. Her zaman daha naif, daha böyle serseri rollerinde oynayan bir çocuk. Bence Fatih rolünün altından kalkamayacak. Kalkamaz mı diyorsun? I-ı. Olmayacak yani. Yeni Fatih olarak bence tutmayacak izleyici. Sen severek izliyorsun. Ben eskisi gibi izleyemiyorum o Ben diziyi artık. bıraktım. Ben Pembe'yi öldürdüler Bıraktın mı? ya. Ha, o Pembe'yi zaman bıraktın. öldürdükten sonra, Alev gittikten sonra bıraktım çünkü iyicene saçmaladı senaryo. Ama şimdi bu çocuk nasıl olmuş diye bakacağım. Kızılcık Şerbeti 4. sezonda 5. sezona da yürür mü arkadaşlar? 5. sezonda görür müyüz? Görmeyelim artık, çok Yorumlarda. sıktı. Ya bitiyor mu? Ya bitiyor Herkes diyor. birbiriyle İzlanken'e yedinci bitiyor kez diyor. evlendi, bitsin artık yani. Bitsin mi diyorsun? Onda Evet. öyle bir yapımcı var ki Türkiye'nin en eski yapımcılarından, en tecrübeli, en köklü yapımcılardan. Şimdi sen böyle diyorsun. Bir inat ederse var ya, öyle bir hamle yapar ki 5. sezonda adamın isteyip de tutturamadığı dizi yok ya. Hakikaten öyle. Çok değerli bir yapımcı. Ben zamanında çok da eleştirdim onu o Özcan Deniz'in dizisi zamanında. Ama hakikaten başarılı bir insan. Evet, biraz geçtiğimiz haftalarda bir minik minik baktım. Bir tık Evet. dinamik kazanmıştı. Şimdi tekrar sarpa saracak diye düşünüyorum. Yani bence en büyük hata Alev'i göndermeleriydi. Alev'le Pembe'nin ölümü diziye turp sıktı yani. Ben hani Pembe'yi izlerken çok gıcık oluyordum ama Alev'e bayılıyordum. Alev'in ölmesiyle Pembe'nin gidişi bence dizi çok büyük kan kaybetti. Evet, Gold film çekiyor arkadaşlar. Faruk Turgut. Faruk Turgut, Yeşilçam sonrası sinemanın da önemli bir ismidir kendisi. Sinemada da çok değerli yapımlara imza atmıştır. Peki, bir başka dizinin başrol oyuncusu Burak Yörük. Burak Yörük Taşacak Bu Deniz'in sarışın oyuncusu. Eee Tuana Yılmaz'la sevgilisiyle, nişanlısıyla evlilik hazırlığında olduğunu Tuana Yılmaz'dan duyduk. Kendisiyle yapılan bir video röportajında Tuana Yılmaz bir şey söyledi. Bunu dedim en iyi Arzu yorumlar.
Arzu'ya bir danışayım. Şimdi diyor ki bu yıl evlenmeyi planladık diyor. Prosedür isteyen bir planımız olduğu için o hukuki prosedürleri yapıyoruz şu anda. İkimiz de çalışıyoruz ve yoğunuz. Benim de işlerim yoğun, Burak'ın da işleri yoğun. O çalışma süreçlerinin arasına denk getireceğiz ve evleneceğiz. Şimdi şunu merak ediyorum Arzu. Nasıl bir Bilmiyorum sen, prosedür? bilmiyorum sen evlendin mi, nikah işlemi yaptın mı? Çok atla deve değil. Yani bir sağlık belgesi, işte bir ikametgah şu bu filan. Bunların hepsi zaten basit işlemler ve orada nikah dairesinde yardımcı oluyorlar memurlar. Ama bu öyle bir anlatıyor ki bu yıl evlenmeyi prosedür isteyen bir planımız olduğu için o hukuki prosedürleri yapıyoruz şu anda. Yani nasıl bir nikah Ayda mı diyecekler? yapacaklar? Mars'a mı çıkacaklar? Nasıl bir prosedür? Nasıl bir şey? Nedir? Ne planlıyorlar? Onu anlayamadım. Burada bir gizem bir şey var. Yani e, Acaba yurt yurt dışında. dışında yapacaklar, herkesi götürecekler, işte bir uçak kalkacak. Benim bir tek o geliyor. Yani Türkiye'de yapılacak bir düğünde öyle bir prosedür yok. Yani bir havai fişek prosedürü var. O da gidiyorsun belediyeye 2 dakikada e, sana izin veriyor. Başka bir prosedür gelmiyor aklıma. Ya da ne bileyim el değmemiş sahillerimiz diyeceğim. Her yere el değdi maalesef. Girilmeyen sahilimiz kalmadı. Hani özel bir yerde mi yapacaklar diye düşündüm. Milli saraylar geldi aklıma. Acaba öyle bir şey mi prosedür derken? Açarlar mı herhangi bir milli sarayı onlara? Çünkü başka bir şey gelmiyor. Ne prosedürü? Evet, yani yurt dışında evlenmek istediğin zaman konsolosluklarınızda onlarla yazışıyorsun filan. O bir Evet, prosedür ama buradan yazı yazıyorsun. Şu gün şu tarihte geleceğim diyorsun. evet, Deneyim konuşuyor. Onlar da diyor ki okey. Sonra işte buradan arkadaşlarına söylüyorsun. Önceden bu kadar zor değildi. Herkes vize başvurusunda bulunuyor. Vizeler geliyor, alıyorsun, biniyorsun uçağa, gidiyorsun ve geliyorsun o kadar. Sonra da istersen getirip buraya tasdik ettiriyorsun burada da onaylansın diye. evet. Yani Tuana Yılmaz burada bir gizem kattı bu işe, bu açıklamaya. Ee, Keşke nasıl evleneceklerini de söyleseydi de bizi böyle düşündürtmeseydi. Tekrar okuyorum değerli izleyenler. Hakikaten takıldım ben. Prosedür isteyen bir planımız olduğu için, bakın plan kurmuşlar. Bir planımız var Evet. ve prosedür isteyen bir planımız olduğu için, yani uğraşmak gereken işlemler, bürokratik işlemler, bir planımız olduğu için o hukuki prosedürleri yapıyoruz şu anda. Sonra kendi işlerimizi müsaade ettiği bir süreçte bir arada denk getireceğiz ve evleneceğiz diyor Burak Yörük'le. Ya benim de içimden, bana kızmasın bu sevgili gençler, evlenmeyecekler gibi geliyor ya. Bana da Bilmiyorum. adam biraz oyalıyor gibi geliyor. Heh, Bana da adam biraz oyalıyor gibi geliyor. Geçen sefer de konuşmuş. Prosedürde o evlen be kardeşim yani. Dedim ya ben çok sabırsızım. Fenalık gelir bana yani. ya en iyisini Amerikalılar Nevada eyaletinde yapıyorlar. Ben Las Vegas'a çok gittim ve orada nikah şahidi de oldum. Sonra gidiyorsun, hiç bir şeye gerek yok. Pasaportun sadece. Yanında olsun Böyle kafi. küçücük, evet, küçücük minyatür kiliseler var ama evlendirme işi yapıyorlar. Turistlik yaptıkları iş. Önceden bir $20 karşılığı mı, $50 karşılığı mı ne bir randevu alıyorsun oradan ve O gidiyorsun. 13 dolar. 13 13. tane var. Orada mı evlendin kız? Evet. Ondan sonra ve biz çok güzel bir Chevrolet eski Amerikan arabasıyla gelin damadı oraya götürmüştük. Biz de arkada 2 şahit, önde gelin damat. Gidiyorsun, o McDonald's pencereleri gibi mobil McDonald'slar var ya, o yanaşıyorsun, rahip orada, pasaportlarını uzatıyorsun, o kaydediyor. Ondan sonra o konuşmasını yapıyor sana. Yanında da küçücük bir tep gibi bir şey var. Oraya basıyor, müzik çalıyor. O dini tören müziği çalıyor. Ondan sonra imzalıyor, veriyorsun sana şeyleri, evrakları. Evlenmiş oluyorsun, o kadar. Las Evet oldu Vegas'ta bitti. evet, oldu o kadar. Alkışlıyorsun falan, arabayı gazlıyorsun, gidiyorsun. Sonra gittiğin ülkede döndüğün zaman işte bunu resmileştiriyorsun. Artık belediyeye, nikah dairesine başvuruyorsun.
nüfus şeyine yolluyor seni, nüfus idaresine. Resmileştiriyorsun. Bu kadar basit evlenmek, yani bu prosedürler, hukuki prosedürler. Biz nişanlısı kıza ön ayak olalım. İkimizi çağırsın, Kadıköy Belediyesi şurası. Günü alsınlar, ikimiz şahit olalım. Biz önce bir nikah yapalım. Diğer Tabii, prosedürleri ne zaman hallediyorsa halletsin. Nasıl bir düğün yapıyorsa yapsın. Biz bir an önce evlendirelim. bir an önce hakikaten öyle yani. Gerçekten evlenmeyi istiyorlarsa hiç böyle İsterse 3,5 yıl yokuşa. uğraşsın düğün prosedürleriyle. Ne zaman ne olacaksa. Biz nikah basalım bir an önce. Aynen öyle. Bu arada Las Vegas'ta yıllar önce, 20 sene önce nikâh şahidi olduğum, eee, kız arkadaşım boşanmış ve A! kocasının çok güzel, çok efendi bir Amerikalıyla evlenmişti. Eee, Kocasını sordum, "Kocan ne yapıyor?" dedim. "Ya bırak şu çapkını." dedi ya. Çapkınlık aldattığı için boşanmış. "Çeşme'de yazlığımız vardı." dedi. Kızın kendi yazlığı. Oraya tatile geliyorlar, gidiyorlar ve bu çocuk Çeşme'yi o kadar beğenmiş ki boşandıktan sonra Çeşme'de ev satın almış. Kendisi broker, Amerika'da brokerlık yapıyor. Çeşme'deki evinden laptopuyla brokerlığına devam ediyor, Amerika'daki brokerlığına. Çapkınlık yapıyor diyor Çeşme'de. Türk kızlarının biri geliyor, biri gidiyor evine diyor. Biri geliyor, biri gidiyor diyor. Düşünebiliyor Allah musun? Benim Allah! nikâh şahidi olduğum damadı düşünebiliyor musun? Ay ben de seni şahit yapmayı düşünüyordum. Şu an bir vazgeçtim. Neyse ama kaç sene evli kaldılar? 15-20 kaldı mı? Yok, bir kızları oldu. 10 sene kadar evli kaldılar. Tamam 10 sene kâfi. 10 sene sonra boşanabiliriz. Evet. Hemen Peki. boşandıysa bir düşünürüm. Evet. Hande Erçel'in yapımcı sevgilisi Onur Güvenatan bir dijital projede Hande Erçel'i, oynatmayı düşünüyormuş. Başrol teklif etmiş Hande'ye. Bu konuda haberler var. Biz, seninle dün de konuşmuştuk Hande Erçel'le Onur Güvenatan'ı, eee, Hande'ye faydalı olacağını konuşmuştuk bu ilişkinin. Herhalde iş anlamında da Hande Erçel daha da, yükselecek, daha da istediği gibi olacak değil mi bazı şeyler? Evet ama yani Onur Güvenatam'ın Hande Erçel'le bir ilişkisi olmasaydı da, sunacağı seçenekler arasında yine Hande Erçel olurdu yani. Hani oyunu, Hı. rolü götürebilecek zaten 4-5 isim var. Onlardan biri o olurdu ama tabii kabul etmesindeki aşk yaşıyorlarsa aşkın sebebi budur yani. Yani seçim sebebinin şeyi budur. Konuşamadım, beynim dağıldı. Hande için mi? Hande'nin, Evet, evet. Yani normalde sevgili de olmasalar zaten o rolü Hande'ye götürürdü. Ama şimdi, işte, sevgilisi olduğu için Hande mi, Ayşe mi, Fatma mı, Hande'yi daha ağırlıklı olarak seçer diye düşünüyorum. He. Evet, evet, evet. Peki sevgili Arzucuğum, Hande'yi bir seninle daha çok konuşuruz. Bir saati geçti. Ben şu anda. Afra'ya selam söyler misin? Bana o kadar çok mesaj atmışlar ki Öyle mi? DM'im mesaj dolu. Afra'dan bahsetmedin, sen Afra'yı kıskanıyorsun, Mert Ramazan Ya, Demir demedin falan filan. Dedim çok seviyoruz yani. Herkes bana mesaj atmış. arkadaşlar Afra'yı ve Mert'i de konuşuyoruz. Tabii ki, konusu olduğu zaman konuşmak en doğrusu. Yoksa söyleyecek çok fazla bir şey olmadığı zaman konuşmak, boş boş konuşmak doğru olmaz. Biraz daha sabırlı olun. Bir haber geliştiği zaman mutlaka ilk önce bizden duyacaksınız. Yarın zaten Afra Saraçoğlu'nun dizisi, yeni bölümü gösterilecek. Bir gün sonra çarşamba günü, Arzu değil mi seninle yayınımız? Evet, evet. Çarşamba günü de Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğunu, yeni bölümle ilgili oyunculuğunu yorumlarız, konuşuruz. Mert Ramazan Demir'le de ilgili konuşacak çok şey olacak. Biraz daha sabredin lütfen. Yalan yanlış bir şeyler söylememek için, eee, şu anda elimizde çok çarpıcı bir şey olmadığı için konuşmuyoruz. Peki Arzucuğum çok teşekkür ediyorum yayınıma Ben teşekkür katıldığın için. ederim. İzleyen, dinleyen Sevgiler. herkese ve sana özellikle. Çok teşekkür ederim. Değerli izleyenler, sizlere de çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Türkiye'den ve dünyanın her tarafından bizi izleyen dostlar.
sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sağ ol.